guys, praise the Lord. So we are here for our first guitar tutorial video with a worship song, Hindi worship song, Tumsa kohi nahi. So let's start our today's video. So welcome back again guys. So today we are going to learn guitar chords of Hindi worship song Tumsa kohi nahi. So this song is from original chord E major, and you can play E major over here also, and if you have capo, you can play capo at 4th bar and you can play C. So we are going to learn first line of the song with guitar. First you have to play Tumsa kohi nahi. Tumsa kohi nahi. Kohi E minor and D minor. Kohi nahi. Got it? Once again. Tumsa kohi nahi. And F. Tumsa kohi nahi. अब है पूरा यकीन तुमसा कोही नहीं. Let me play this like this. तुमसा कोही नहीं, तुमसा कहीं नहीं, अब है पूरा यकीन तुमसा कोही नहीं. Second stanza, यीशु मसीह हो महिमा तेरी. You can play like this. यीशु sorry, A minor. यीशु मसीह हो महिमा, F. हो महिमा and C again, तेरी. गाए आंसुमा, गाए ये जमीन. Like this. यीशु मसीह हो महिमा तेरी. गाए आसमां, गाए जमीन. You can repeat this once again. Now we are at the final stanza. So you can play अंधेरों में तू रोशनी है, तू ही मंजिल तू रास्ता भी है. Like this. A minor. अंधेरों में तू रोशनी भी है, तू रोशनी है, F and G. तू ही मंजिल तू रास्ता C again है, E major. Once again. तू है जहाँ A minor. तू है जहाँ ना कुछ कमी है, F. तेरा ही नाम G. तेरा ही नाम and C again. जिंदगी है. You can play like this, singing like this. अंधेरों में तू रोशनी मंजिल तू रास्ता भी है, तू है जहाँ न कुछ कमी है, तेरा ही नाम जिंदगी है. अंधेरों में तू रोशनी है, तू ही मंजिल तू रास्ता भी है, तू है जहाँ न कुछ कमी है, तेरा ही नाम जिंदगी. Last not the least, hallelujah. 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 A minor, Luya, E minor, and F. Halle, second line, hallelujah, hallelujah. You
you can play like this. So guys, this much for today. Thank you for watching this video. If you like this video, don't forget to click the like button, and don't forget to subscribe and press the bell icon. Thank you very much, and we will meet soon for with another song. Thank you.